Litania do błogosławionego Jana Dunsa Szkota. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, chryste eleison, kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami. Dziewico Niepokalana, módl się za nami. Święty Ojcze Franciszku, Módl się za nami, Błogosławiony Janie Duńsie-Szkocie, Módl się za nami, Synu ubogi świętego Franciszka, Módl się za nami, Stróżu wierny powołania i przykładnego życia, Módl się za nami, Badaczu głęboki Bożych Misteriów, Módl się za nami, słuchaczu wierny objawionego Słowa Bożego, módl się za nami, Głosicielu dobitny nieskończonej miłości Boga, módl się za nami, Wielki Heroldzie powszechnego Królestwa Jezusa, módl się za nami. Świadku żarliwy boskiego serca Jezusa, módl się za nami. Wyznawco mężny niepokalanego poczęcia, módl się za nami. Sługo posłuszny świętej matki Kościoła, módl się za nami. Obrońco odważny autorytetu papieża, módl się za nami. Świadku wierny żywej wspólnoty chrześcijan, módl się za nami. Obrońco godności chrześcijańskiej, módl się za nami. Bojowniku stanowczy w zwalczaniu herezji i niewierności, módl się za nami. Wielki Mistrzu Kościoła, módl się za nami. Przewodniku poprawnych poszukiwań i prawdziwej nauki módl się za nami. przykładzie teologów módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który kładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, błogosławiony Janie się Szkocie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Ojcze Niebieski, Ty uczyniłeś błogosławionego Jana Dunsa Szkota, przez jego życie i nauczanie znakomitym świadkiem Twej Boskiej Miłości. Pomóż nam zrozumieć to, czego On nauczał i naśladować, w czym żył przykładnie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.